Poyamba tipereke moni kwa mpingo wonse wa Ambuye. Tithokoze Mulungu kuti watilola tonse amene tabwera pano, watiyendetsa bwino, watisunga bwino. Komanso tithokoze abale onse amene atiphunzitsa mawu a Mulungu. Taphunzira zambiri ndithu pano. Tikukhulupirira amene tinabwera mofulumira, taphunzira ndithu zinthu zambiri. Chabwino, ine ndapemphedwa kuti ndiphunzitseko phunziro lokhudza banja, koma limene lilibe ana. Ndiye poyamba ndifunse funso: kodi banja limene lilibe ana ndi banja ndithu pamaso pa Mulungu? Ndiyambe kufunsa alongo. Alongo, banja limene lilibe ana ndi banja ndithu pamaso pa Mulungu? Abale, banja limene mulibe mphatso ya wana ndi banja pamaso pa Mulungu? Zikomo kwambiri. Ndiye poyambirira tatiyeni timve zimene Mulungu adalankhula zokhudza banja pamene tiwerenga Genesis 2 verse 18, kenaka tijowa tikawerenga 21 kulekeza 24. Ndowerenga tapempha azichita changu popeza atipatsa nthawi. Genesis chapter 2 verse 18. Eya. Yehova Mulungu ndipo anati, sikwabwino kuti munthu akhale yekha, ndidzamupangira womthangatira iye. Verse 19. Verse 21. Pa verse 21, koma Yehova Mulungu anamgonetsa Adamu tulo tatikulu, ndipo anagona, ndipo anatengako nthiti yace imodzi natsekako ndi mnofu pamwamba pace. Ndipo nthitiyo anayichotsa Yehova Mulungu mwa Adamu, anayipanga mkazi, ndipo anamka naye kwa Adamu. Verse 23, ndipo anati Adamu, uyu tsopano ndiye fupa la mafupa anga ndi mnofu wa mnofu wanga, ndipo adzatchedwa mkazi, chifukwa anamtenga mwa mwamuna. Verse 24, chifukwa chotero mwamuna adzasiya tate wace ndi amace, nadzadziphatika kwa mkazi wace, ndipo adzakhala thupi limodzi. Verse 25. Zikomo kwambiri. Apa tikumva Mulungu mwini wake namalenga amene adalenga tonsefe akulankhula kuti sikwabwino kuti munthu akhale yekha, ndidzamupangira womthangatira. Ndiye tikumva kuti munthuyo adamugonetsa tulo tatikulu, natengako nthiti yake natsekapo ndi mnofu. Nthiti imene adachotsa mwa Adamu adamanga mkazi napita naye kwa Adamu, ndipo Adamu ananena kuti uyu ndiye fupa la mafupa anga ndi mnofu wa mnofu wanga, adzatchedwa mkazi, chifukwa anapangidwa kuchokera kwa munthu. Akuti pongotero mwamuna adzasiya atate wace ndi amace naphatikana ndi mkazi wake, ndipo awiriwo adzakhala thupi limodzi. Chikonzero cha Mulungu pa banja chimene chocho. Pali maphunziro awiri atatu inu ndine tikhoza kuphunzirapo. Poyamba, Mulungu akamanena za banja amanena za mwamuna ndi mkazi. Mulungu akamanena za banja amanena mwamuna ndi mkazi. Mulungu sanena mwamuna ndi mwamuna umati ndi banja, kapena mkazi ndi mkazi umati ndi banja, ayi. Komanso Mulungu Adamu adampangira mkazi mmodzi basi. Ndiye kuti mkazi mmodzi, mwamuna mmodzi ndi amene amapanga banja. Mkazi mmodzi, mwamuna mmodzi amapanga thupi limodzi. Chikonzero cha Mulungu pa banja nchimene chocho, osati mwamuna mmodzi akazi atatu. Chimene chocho sichikonzero cha Mulungu. Kapena mkazi mmodzi amuna atatu, Mulungu sadakonze choncho pa dongosolo la banja. Zomveka kwambiri, zomveka bwino. Tatiyeni timvenso zimene adaphunzitsa Yesu ali pa dziko lapansi. Mateyu 19 muyambire vesi 3. Pa nkhani yomwe ya banjayi, akuti Yesu Khristu ali mdziko lapansi, Afarisi adapita kwa Yesu kukamuyesa, kukamufunsa mafunso oti amadziwa kale mayankho yake. Ndiye Yesu Khristu ali mdziko lapansi amati akafunsidwa funso, asanayankhe funso lija, na Yesu amaponya lake funso. Tatiye timve zimene adalankhula Yesu pa Mateyu 19 vesi 3 pa nkhani ya banja. Ndipo Afarisi anadza kwa iye namuyesa nanena, kodi nkuloledwa kuti munthu achotse mkazi wace pa chifukwa chilichonse? Ndipo iye anayankha nati, kodi simunawerenga kuti iye amene adalenga anthu pachiyambi anawalenga iwo mwamuna ndi mkazi? Nati, chifukwa cha ichi mwamuna adzasiya tate wace ndi amace nadzaphatikizana ndi mkazi wace, ndipo awiriwo adzakhala thupi limodzi. Chotero kuti salinso awiri koma thupi limodzi. Chifukwa chache ichi chimene Mulungu anachimanga pamodzi, munthu asachilekanitse. Verse 7. Zikomo. Apanso mukumva Afarisi ankafunsa Yesu kuti kodi nkololero kwa munthu kuti akhoza kuchotsa mkazi wake pa chifukwa chilichonse? Chifukwa china chikhoza kukhala ichi choti mwina mkazi ndi mamuna alibe mwana. Kodi nkololero kuti mamuna akhoza kumchotsa mkazi wake chifukwa choti m'banja mulibe mwana? Chifukwa chilichonse china, mwa chifukwa chilichonse chikhoza kukhala chimenechi. Koma Yesu Khristu awauze kuti iye amene adalenga anthu adalenga mamuna ndi mkazi, ndipo chifukwa chimenechi chimene Mulungu adachimanga pamodzi munthu asachilekanitse. Chimene Mulungu achimanga pamodzi munthu asachilekanitse. Koma kodi ife sitilekanitsa anthu amene Mulungu ayika pamodzi chifukwa choti alibe wana? Abale, sitinalekanisepo anthu chifukwa choti m'banja mulibe wana? Alongo, sitinalekanitsepo kuti limene si banja popeza alibe wana? Chabwino, tapitirizani vesi. Mukawerenga vesi muzitchula mukatha. Vesi 7. Iwo ananena kwa iye, Eya. nanga chifukwa ninji Mose analamulira kupatsa kalata wa chilekaniro ndi kumchotsa? Pa verse 8. Imanikaye, talimva funsolo amufunsa Yesu akuti nchifukwa chani Mose adalamula kuti munthu akhoza kumchotsa mkazi wake? Funso afunsa kuti Mose adalamula. Ndiye timve mmene Yesu Khristu adawayankhira. Verse 8. Pa verse yake 8, iye ananena kwa iwo, Eya. chifukwa chakuuma mtima kwanu Mose anakulolezani kuchotsa akazi anu, Chabwino. koma pachiyambi sikunakhala chomwecho. Verse 9. Talimva yankho la Yesu akuti chifukwa chakuuma mtima kwanu Mose anakulolezani, osati ulamulirayo. Funso amafunsa kuti nchifukwa chani Mose adalamulira. Yesu Khristu akuti chifukwa chakuuma mtima kwanu adakulolezani. Sadalamule Mose, koma kuloleza. Pali kusiyana pakati polamula nkuloleza. Akuti adawaloleza Mose chifukwa chakuuma mtima kwawo. Anthu yawa akuti mkazi ankamchitira nkhanza kufika mkaziyo kuti mpakana amamupha mcholinga choti akakwatire wina. Ndiye Mose adawaloleza koma sadawalamulire. Chabwino, timve vesi 9. Pa verse yake ya 9. Chabwino. Ndipo ine ndinena kwa inu, Chabwino. amene aliyense akachotsa mkazi wake osakhala chifukwa cha chigololo nadzakwatira wina, achita chigololo. Chabwino. Ndipo iye amene akwatira wochotsedwayo achita chigololo. Verse 10. Zikomo, twanikale pasi. Yesu Khristu akulankhula apa, akuti yense amene akachotsa mkazi wake kosakhala chifukwa cha chigololo nakakwatira wina achita chigololo, ndipo iye amene akakwatira wochotsedwayo achita chigololo. Yesu Khristu akulankhulanso za lamulo la banja. Yesu Khristu akulankhulanso lamulo la banja. Pamene Yesu Khristu alankhula kuti yense, ndiye kuti alankhula lamulo lopita kwa munthu aliyense wolengedwa pa dziko lapansi, kaya ndi mzungu wa ku America, kaya ndi mzungu wa ku China, kaya ndi wakuli, kaya ndi munthu wakuda ku Malawi, ku Afirika, yense, kaya ndi mkhristu, kaya si mkhristu, yense amene akachotsa mkazi wake kosakhala chifukwa cha chigololo nakwatira wina achita chigololo. Autero Yesu Khristu. Lamulo la Yesu Khristu mabanja limene lolo. Chabwino, ndiye pamapezeka nthawi zina zake kuti pali banja limene Mulungu walimanga pamodzi, koma nkumapeza kuti mkati mwa banjamo ana mulibe. Kodi ndi zovuta zanji zimene mabanja otere amakumana nazo? Tisanafika kumeneko, owerenga tawerengani Masalimo 127 verse 3. Masalimo 127 verse 3. Masalimo 127 verse 3 akuti, taonani, ana ndiwo cholandira cha kwa Yehova, chipatso cha mimba ndicho mphotho yache. Pa verse 4. Zikomo. Tamva akuti ana amachokera kuti, malandiro ochokera kuti, abale ndi alongo? Ana ndi malandiro ochokera kwa Yehova. Chipatso, werenganso mbali. Pa verse yake ya 3. Taonani, ana ndiwo cholandira cha kwa Yehova, Cholandira cha kwa Yehova, chipatso cha mimba ndicho mphotho yache. Verse 4. Chabwino, chipatso cha mimba cholandira chochokera kwa Yehova, zimene zikutanthauza kuti ana amachokera kwa ndani? Ana amachokera kwa Mulungu, eh? Ndiye tikamaseka, tikamanyoza, tikamapatsa mayina anzathu amene ali pa banja koma alibe wana, ndiye kuti tikuseka ndani? Tikuseka ndani amene adalephera kuwapatsa wana? Mulungu lwe. Ndiye tione mavuto amene mabanja amene wawa tikulankhula alibe wanawa amakumana nawo. Mavuto amene wawa taona m'magawo atatu. Gawo loyamba, tiona anthu awiriwa amene Mulungu adawamanga, adawalumikiza pamodzi. Chimachitika nchani pamene m'banja mulibe wana? Banja limene lilibe wana limakumana zovuta zambiri, kotero kuti kumafunikira ndithu kuti akhale olimba pa chikhulupiriro, chifukwa amalandira malangizo ochokera kwa anthu ena amene sali monga mwa chikonzero cha Mulungu pa banja. Amalangizidwa, amaphunzitsidwa malangizo osati ofanana ndi chiphunzitso cha Baibulo pa banja. Mwachitsanzo, Amauzidwa mwina mkazi kuti akagone ndi mwamuna wina kuti m'banjamo mukhale mwana. Amaphunzitsidwa kuti ana onse maona m'mabanjawa sindiye kuti ngambanjamo. Ndiye akakhala osalimba pa chikhulupiriro, mkazi amatha kutengeka nkulowa njira osakhala monga mmene Yesu Khristu aphunzitsira pa chikonzero cha banja. Komanso ngakhale mwamuna amene mwina amalangizidwa kuti mwina apeze mnzake kuti akalowe mnyumbamo, akaone kuti mwina mvuto ndiyeyo mwamunayo aulephera kuti m'banjamo ukhale chani mwana. Koma Baibulo latiphunzitsa kuti ana ndi cholandira chochokera kwa Yehova. Ndiye kuti lero inu ndine tiphunzire kuti Mulungu ndi amene amapanga chiganizo chonse kuti atipatse wana kapena asatipatse wana. Ndiye ngati Mulungu adatipatsa wana, tizithokoza Mulungu. Anzathu amene alibe wana asakhale chitonzo, tisawatonze mosiyanasiyana kuti limene si banja popeza mnyumbamo mulibe wana. Gawo loyamba limene lolo, mkazi kapena mwamuna amayesedwa mnjira zosiyanasiyana popatsidwa malangizo yochokera kwa anthu. Komanso nthawi zina mwina kumatheko kapeze kuti ampatsa malangizo ndi abale kapena alongo mwa Ambuye. Zomvetsa chisoni zedi. Gawo lachiwiri, kumapezeka kuti mwina abale kapena chinasi amatha banja lija kulipatsa wana, popeza iwo alibe wana amene adabereka, ndiye amapatsa ana kuti anawo azawalera. Poyambapo imakhala nkhani yabwino ndithu, kotero kuti amapatsa ndi mtima wonse. Komatu banja limene lilibe wana lilinso ndi mavuto limene limakumana nalo pa gawo limeneli. Abale aja, anasi aja, akapereka ana aja, amanena kuti anawo atakupatsani ndi wanu. Nthawi zambiri ana amene amapereka ndithu ali ang'onoang'ono, mwina zaka 2 3. Koma chomvetsa chisoni nchakuti ana aja amakhala awo abanja lija lopanda ana lija akakhala ali ana ang'onoang'ono, koti asanafike pomva chani mawu osiyanasiyana ochokera kwa anthu osiyanasiyana. Ndipo ana aja amakhala mosangalala pokhala wana, amalitenga banja limene lijalo ngati ndiye makolo awo. Ndipo makolo waso amene alibe wanawo amatenga ana aja ngati wawo, amaonetsera chikondi chonse monga mmene Baibulo limaphunzitsira mmene tingalerere wana. Koma pali mavutonso amene amabwera kugawo limeneli. Vuto loyamba, kumapezeka kuti banja lija likamapereka mwambo kwa wana. Sitaphunzira nanga kuti amene tili ndi ana, ana taphunzitsa akhale ndi mwambo. Taphunzira kuti ana taphunzitse mwambo wa chikhalidwe chathu, ana taphunzitse aphunzire sukulu edi. Komanso chachitatu, m'bale Kondo anatiphunzitsa zimenezi. Ana aphunzitsidwe zonsezo, aphunzitsidwe mmene angakhalire moyo wawo wamtsogolo. Koma kumatheka kuti banja lija lapatsidwa ana lija lili mchikhumbokhumbo ndithu kuti litsatenso chifuniro cha Mulungu, mwinapo wapatsa mwambo ana aja. Koma zimene zimalankhulidwa zimanenedwa, banja lija limatchedwa kuti luchitira nkhanza ana aja. Mwina achita zimenezizi chifukwa choti mwana samutani, tachulani, samutani, samudziwa. Koma ukapeza kuti kholo mwelo mwana ake mweyo ukapereka chilango mwinaso choposa chija imapereka banja lija libe mwana lija. Vuto lina limene limapezeka limene lolo la banja limene libe ana koma lapatsidwa ana kuti alere. Pachifukwa ichi ana aja amakhalanso ndi khalidwe loti asamamvere mwambo wa kholo limene liwasunga, chifukwa choti aukumva auona zimene anthu ena awalankhula ana aja akamapatsidwa mwambo ndi makolo awo amene awasunga. Mapeto ake ana aja amadzakula opanda khalidwe loyenera monga mmene Baibulo imaphunzitsira. Fundo ina yachiwiri pomwepo, mwina nkutheka kuti banja lija lopanda ana lija ana aja layesetsera alera bwino ndipo ali nchikhalidwe chabwino. Kubanja kuja kwachokera mwana kuja, akaona kuti mwana uja ali nkhalidwe lolongosoka, mwana uja amadzamtenga mopanda odi, popeza mwanayo ngwani kodi mwanayo wawo palibenso zoti achilukupemphani kuti mwanayo utengani. Aona mwanayo kuti ali nkhalidwe labwino, mwina aposaso ana amene iwowo autani aulera. Ukapeza kuti mwana odalirika zedi agwira bwino ntchito, womvera chilichonse auchita, pamene ana amene ali nawo awakanira ndithu m'maso mulimbe, ndi amadzamtenga mwana uja adakupatsani uja mopanda odi, akuti palibenso chifukwa choti akufunsireni popeza mwanawo adabereka okha. Mavuto amene banja limene lili ana amakumana nalo lina ndi limenelo. Mwana uja akakula salabadiranso za kholo limene lidamulera, sakhalanso ndi kanthu za kholo limene lidamulera. Chifukwa chani? Chifukwa choti mwana uja wakhala wodalirika, wayima payekha, komanso chifukwa cha malangizo ena amene makolo ake enieni amulangiza mwana uja amene banja lopanda mwana lidamusunga. Mavuto ena amene banja lopanda ana amakumana nawo ena ndi amene wochokera kwa ana. Mwina zimatheka ana aja mupitirabe wasunga, akakhala kuti akula akumva mawu amene anthu amalankhulidwa, amagwiritsa ntchito mawu aja mwina kukalankhulaso kwa makolo amene aja awasunga aja, umawuza ndithu m'maso muli gwa kuti inu sindinu ndani wanga, sindinu ndani wanga, sindinu makolo wanga, sindinu makolo wanga, makolo anga alipo adandiuza makolo anga, sindinu makolo anga amene mudandibereka. Zovuta zosiyanasiyana zomwe banja limene Mulungu sawadalitse ndi wana amakumana nazo. Tinafotokozerapo kuti banja limene lilibe wana limapatsidwanso mayina osiyanasiyana, komanso limaronzedwa mosiyanasiyana. Tili ndi chitsanzonso china cha mkazi wina amene adalibe mwana, Koma adakumana ndi chitonzo kuchokera m'buku lopatulika. Tawerengani 1 Samuel 1. Chipangano chakale 1 Samuel 1. Verse Mwambe verse 2. verse yathu. Chabwino. Iyeyu anali nawo akazi awiri, winayo dzina lake ndi Hana, mnzake dzina lake ndi Penina. Chabwino. Ndipo Penina anaona ana, koma Hana anali wouma. Pa verse 3, ndipo munthuyu akakwera chaka ndi chaka kutuluka m'mudzi mwace kukalambira ndi kupereka nsembe kwa Mulungu wa makamu m'Silo. Ndipo pomwepo panali ana amuna awiri a Eli, ansembe a Yehova, ndiwo Hofeni ndi Pinehasi. Verse 4. Ndipo pofika tsiku lakuti Elikana akapereka nsembe, iye anapatsa Penina mkazi wake ndi ana ake onse amuna ndi akazi gawo lawo. Verse 5. Koma anapatsa Hana magawo awiri, chifukwa anakonda Hana, koma Mulungu anatseka mimba yake. Verse 6. Ndipo wamnyodolayo anamputa kwakukulu kuti amuwawitse mtima, popeza Yehova anatseka mimba yake. Verse 7. Zikomo. Apaso tamva za akazi awiri, wina Penina, wina Hana. Penina akuti adali ndi ana, koma Hana tamva kuti Mulungu adatseka mimba yake, kutanthauza kuti adalibe mwana. Ndiye mkazi mnzake amamunyodola chifukwa choti Hana adalibe mwana. Ndipo tamva kuti Hana amamuwawisa, Hana amawawisidwa mtima chifukwa amamunyodola chifukwa choti adalibe wana. Penina anali ndi wana, Hana analibe wana. Abale, alongo, kodi ifenso silichita zimene ankachita Penina, wanyodola abale wathu? Mwina nkuthekanso abale wathu linawo limodzi mu mpingo wa Ambuye, koma alibe cha alibe wana. Kodi sindife amene timanyodola, timapatsa mayina mwina achipongwe? Apa tikukumva kuti Hana mimba yake adatseka ndani? Kuno akuti adatseka ndani mimba yake kuti asakhale mwana Hana? Mulungu lweni. Kusonyeza kuti Mulungu ndi amene amadziwa zonse, Mulungu ndiye mwini zonse. Taphunziranso pano, ndi amene adalenga zonse, komanso amadziwa zonse ife zimene timachita, ngakhale zimene timaganiza. Mwina akamalunja sangadziwe zimene ndikuganiza ine, inenso singadziwe zimene aganiza akamalunja, koma pali munthu mmodzi yekha amene amadziwa zimene timaganira tonsefe. Ndani? Mulungu. Amene amaona kuti banja ilibe wana ndi Mulungu. Amene amadziwa banja ilibe wana ndi Mulungu. Komanso amene adawayika pamodzi ndi Mulungu. Tawerenga ku Genesis 2 verse 18 kuti Mulungu adanena kuti sikwabwino kuti munthu akhale yekha, ndi mpangira womthangatira. Adampangira ndani? Mkazi. Pambuyo pa mkazi Mpamene tsopano pamabwera wana, koma banja la Mulungu atalani kale, atamanga kale. Ndiye Mulungu anena kuti chimene Mulunguyo chimanga pamodzi munthu asachilekanitse. Nthawi zina banja limatha, mwina mamuna kuthetsa banja akuti chifukwa choti mkazi samupatsa mwana, samuberekera wana. Komanso nthawi zina mwina mkazi uchotsa mamuna chifukwa choti mamunayo alibe mwana. Koma Yesu Khristu wanena kuti chimene Mulungu anachipanga pamodzi munthu asachilekanitse. M'bale wina anaphunzitsanso kuno, amanena kuti chimene Mulungu adachipanga pamodzi ndiye kuti adachilumikiza, kotero kuti sikufunikanso kuti tichilekanitse, ngakhale atakhala akhoti amene amadziwa za malamulo. Mulungu yekha ndi amene adalamula kuti munthu asachilekanitse. Koma chimachitika nchani tsono munthu akachilekanitsa chimene Mulunguyo adachipanga pamodzi? Munthu akachilekanitsa chimachitika nchani? Werengani Mariko 10 verse 11 mulekeza 12. Pa vesi yake 11, pa vesi 10: Ndipo nyumba ophunzira anamfunsanso za chinthu ichi. Verse 11: Ndipo iye ananena nawo, munthu aliyense akachotsa mkazi wace nakwatira wina achita chigololo, kulakwira mkaziyo. Ndipo ngati mkazi akachotsa mwamuna wace nakwatiwa ndi mwamuna wina, achita chigololo iyeyo. Zikomo. Autelo Yesu akuti ngati munthu akachotsa mkazi wake kosakhala chifukwa cha chigololo nakakwatira wina, achita chigololo. Nkutheka mwina tidachotsa akazi wathu amene Mulungu adalimanga pamodzi pachifukwa choti mwina mbanjamu mudalibe wana. Mulungu limenelo saliona kuti ndi banja, aona kuti nchani chimenecho? Tili pachani kodi? Pachigololo. Kutheka ndithu kuti kumene koko kulidi ana ambiri, koma pamaso pa Mulungu limene lolo si banja. Nchani kodi? Kodi anaoyaka akuti ngakhalenso mkaziso akachotsa mkazi wake, akachotsa mwamuna wake kosakhala chifukwa cha chigololo, mkaziyo nakakwatiwa ndi wina, akuchita chigololo. Ndiye chigololo chimakhala chigololo zilibe kanthu mwina zakhala takhala zaka 20 chakuti lili pa banja, koma pamaso pa Mulungu nchani chimenecho? Nchigololo basi. Palibe kanthu kuti tsono tsono zikhala bwanji poti lili ndi wana. Ayi ndithu, chimene chocho nchani? Chigololo. Akuti chimene Mulungu wachimanga pamodzi munthu asachilekanitse. Mateyu 5 verse 31: chimene Mulungu wachimanga pamodzi munthu asalekanitse. Mateyu 5 verse 31. Vesi ya 31. Yeah. Unanenedwanso, yense akuchotsa mkazi wake ampatse iye chilekaniro. Verse 32: Koma ine ndinena kwa inu kuti yense akuchotsa mkazi wake osati chifukwa cha chigololo amchititsa chigololo, ndipo amene adzakwata wochotsedwayo achita chigololo. Verse 33. Zikomo kwambiri. Yesu Khristu aunenanso pamenepa. Akuti kudalembedwa ndithu kuti mkazi ukhoza kumpatsa kalata achilekaniro nokwatira wina. Ndiye Yesu Khristu akuti koma ine ndinena kuti yense amene akachotsa mkazi wake kosakhala chifukwa cha chigololo nakakwatira wina achita chigololo, ndipo amene akakwatira wochotsedwayo achita chigololo. Zomveka bwino lwe, zomveka bwino zedi. Yesu Khristu tamva paja kuti adapatsidwa mphamvu kumwamba ndi dziko lapansi, komanso ndiye amene adzaliweruze tsiku lomaliza. Adzaliweruzanso Yesu Khristu pa nkhani ya banja. Kodi banja lathu lili monga mmene Mulungu adalimangira pamodzi, kapena mwina mmodzi wa ife adalekanitsa zimene Mulungu adayimanga pamodzi? Akuti chimene Mulungu wachimanga pamodzi munthu asachilekanitse. Mulungu amatero, amene adalenga ine ndi amadziwa Mulungu kuti m'banja mumatha kukhala ana kapena osakhala ana. Chimodzimodzinso Yesu Khristu akuti yense amene akachotsa mkazi wake koma kosakhala chifukwa cha chigololo achita chigololo. Yense amene adachotsa mwamuna wake ati chifukwa choti samabereka wana, adakwatiwa ndi wina, amene azindikire kuti ali pachani pachigololo, monga ni mwa Baibulo onse ni monga mwa iye. Komanso mamunanso amene akachotsa mkazi wake nakakwatira wina achita chigololo. Nthawi zinaso mabanja amatha, anatifotokozera m'bale akuti chifukwa choti sitidachoke, mamuna sadasiye atate wace ndi amache, ndiye timakhala pansi pa ulamuliro wa makolo kapena pa achibale. Ndiye achibale kapena makolo ndi amene amalamula zochitika m'banja mwathumo. Amene si mkazi, ine mmafuna adzukulu, ndione adzukulu nsanatani, nsanamwalire. Ndiye kodi iwe ufuna kuti ine mwalire osaona adzukulu ako? Sungapeze njira ina, njira imene ili yosemphana ndi chikonzero cha mwini mphamvu zonse pa nkhani ya banja. Ndiye mwina timanena kuti zakumwamba tikazionera komweko, koma pano taphunzitsidwa kuti kumwamba nkwabwino koposa, kumene aliyense azilakalaka upitako, osati tikalephera kupita kumwamba chifukwa cha banja. Komanso atiphunzitsa kuti gahena ndi woopsa kwambiri, moto wosazima chikhalire kwamuyaya. Ndiye kodi tisangalale nthawi yochepa ndi banja lathu limene sililovomerezeka pamaso pa Mulungu, nkukavutika kwamuyaya chifukwa choti tasangalatsa makolo, abale, komanso mwina timachita manyazi kuti aa azindiona kuti ine banja langa libe wanu. Posangalatsa gulu wapezeka kuti taphwanya lamulo la Mulungu. Kodi lilelo banja lopanda wana litani? 1 Atesalonika 5 verse 17 komanso 18, banja lopanda wana lizirani. 1 Atesalonika 5 verse 13. Verse 17. Verse 17. Yeah. Pempherani kosalekeza. Nabwino. Aha. Pempherani kosaleka. Ya. Zonse yamikani, pakuti ichi ndi chifuniro cha Mulungu ndi chifuniro cha Mulungu cha kwa inu mwa Khristu Yesu. Verse 19. Zikomo. Banja imene tilibe wana, ungakhalenso amene Mulungu adatidalitsa ndi wana, akuti tizipemphera kosalekeza, komanso akuti mzonse tiyamike Mulungu, popeza chimene chichi chifuniro chake cha Mulunguyo, si chifuniro chathu kapena chifuniro cha makolo kapena chifuniro cha abale kapena cha wina aliyense ayi, koma chifuniro cha Mulungu. Tiyamike Mulungu, tipemphere nthawi zonse, osati zimene zizi zikhale zotilepheretsa ife kupembedza. Tisakhale opembedza, tisaleke kupembedza chifukwa choti mwina m'banja mwathu mulibe wana. Tisamzenge milandu Mulungu wanu, koma akuti mzonse tiyamike. Chifuniro cha Mulungu chimene chocho. 2 Tito 2, Tito 2 verse 12. Pa verse yake 12, ikutiphunzitsa ife kuti pokana chisapembedzo ndi ndi zilakolako za dziko lapansi, tikhale ndi moyo m'dziko lino odziletsa, ndi moyo m'dziko lino odziletsa, ndi moyo olungama. Ipani ndibwereza pamenepo. Ya, bwererani. Pa vesi yake 12, ndikutiphunzitsa ife kuti pokana chisapembedzo ndi zilakolako za dziko lapansi, tikhale ndi moyo m'dziko lino odziletsa ndi olungama ndi opembedza. Verse 13. Zikomo kwambiri. Apo atchulanso zinthu zitatu zimene inu ndine tiyeni kukhala nazo. Akuti tikhale odziletsa, tikhale olungama, komanso tikhale opembedza. Tikhale odziletsa ku zilakolako zosiyanasiyana za dziko lapansi. Tidziwa ndithu mtima umakhala nazo zilakolako zosiyanasiyana, koma tidziletse. Chilakolako china chimene tingakhale nacho nkulakalaka kukhala ndi mwana mwa njira ina iliyonseyo, pavute pasavute, mwana apezeke basi. Mwana ngati saopezeka, tiyamike kwa Mulungu kuti zimene Mulungu adatipatsa. Tidziletse. Zimene timafuna nthawi zina zimene zimatilakwitsa, zimatilepheretsa kuti tikhale olungama, zimatilepheretsa kuti tikhale opembedza. Ndiye pachifukwa ichi tipemphe tonse amene tili ndi ana, ngakhalenso tili mabanja opanda ana, tikhale olungama, tikhale opembedza, komanso tikhale odziletsa. Tikhale odziletsa, olungama, komanso opembedza. Potsirizira, 2 Timoteo 3 verse yake 12. Pa vesi yake ya 12. Chabwino. Ndipo onse akufuna kukhala opembedza mmoyo mwa Khristu Yesu adzamva mazunzo. Verse 13. Zikomo kwambiri. Tito 2 verse 12 watiphunzitsa inu ndine kuti tikhale odziletsa, olungama, komanso opembedza. Ndiye mayesero amabwera kwenikweni. Kwa iwo amene banja lawo libe wana koma afuna akhale opembedza, nde Paulo mkalata wake wa Timoteyo wachiwiri anena kuti wonse ofuna kukhala opembedza mmoyo uwu mwa Khristu Yesu adzakumana ndi mazunzo, kotero kuti kuphatikiza mavuto amene aliyense amakumana nawo, banja limene lili ndi wana libe wana limakumananso ndi mavuto osiyanasiyana, ngakhale afuna auyesetsa ndithu kuti akhale opembedza. Tikonzekere ndithu kukumana ndi mavuto ngati tikufuna kuti tikalandire moyo wosatha, koma ngati tikufuna kukana mavuto ndiye kuti moyo wosatha sitikaulandira. Chabwino, mphunziro ilo taphunzira chani? Taphunzira kuti Mulungu ndi amene adalenga banja, Mulungu ndi amene adalenga munthu. Mulungu adalenga munthu, adaona kuti sikwabwino kuti munthu akhale yekha, adampangira wamthangatira. Pompangira wamthangatirako taphunzira kuti adampangira mkazi, utanthauza kuti Mulungu akamati banja amatanthauza mwamuna ndi mkazi. Pamaso pa Mulungu ndiye banja, koma mwamuna ndi mwamuna nzachilendo zimene inu ndine mwina tuzimvanso masiku ano akuti ufulu ndithu ufulu. Komanso mkazi ndi mkazi, chikonzero cha Mulungu sichilero ati. Taphunziranso kuti Mulungu mwamuna adampangira mkazi mmodzi, sadampangira akazi awiri kapena atatu. Utanthauza kuti Mulungu amadziwa mwamuna mmodzi mkazi mmodzi awapanga thupi limodzi. Mwamuna amasiya atate wache ndi wamache naphatikana ndi mkazi wake. Chikonzero cha Mulungu pa banja nchimene chocho. Mwamuna akakwatira akhale paokha, azidzilamulira. Taphunziranso Yesu Khristu atabwera mdziko lapansi atafunsidwa mafunso, adanena kuti yense amene akasiya mkazi wake kosakhala chifukwa cha chigololo nakakwatira wina achita chigololo. Komanso wabwerezanso kuti yense amene akakwatira ochotsedwayo achita chigololo. Chimene Mulungu wachimanga pamodzi munthu asachilekanitse. Tipemphe Mulungu odziwa kuphunzitsa kuti apitirize kutiphunzitsa mawu ake abwino, komanso kuphatikizapo paphunziro la banja. Tionetsetse kuti banja lathu likukhala molingana ndi chikonzero cha Mulungu, popeza potsiriza pa moyo wathu pali chiweruzo chimene tikaweruzidwa nacho, kuphatikizapo pa nkhani ya banja. Kodi banja lathu lili monga mmene Mulungu adalimangira pamodzi, kapena tidalekanitsa zimene Mulungu adamanga pamodzi? Pali chiopsezo chachikulu ngati tilekanitsa chimene Mulungu adachipanga pamodzi pa chifukwa chilichonse, osakhala chifukwa chachigololo. Mulungu wodziwa kuphunzitsa akapitirize kuphunzitsa mawu ake lero ndi nthawi zonse. Amen.